Alah litak anak den manunggu di rumah, rumah. Cuma kan mambali nasi bungkuih den lai. Tu, kok ndak bajua den ka makan, lampu mati, eh. Kayu ndak lo di balakang tu. Iyolah, ari lah siang. Litak paruik den lah. Eh, katuju dah anak den tu lah. Amak alah pulang. Ko salah antok ang lah. Siapa rampeknyo? Baa si milik dia. Pilik amak kayu ang. Pilik baa dah, lah dia balian lah itu mah. Lah kan kalah ko tigo encek awak baduo nyo. Abang ciek, abang pulang tu. Tawak ciek. Oh, jan banyak nak lai makanan tu, encek ko. Eh, salaknyo ko. Bali tigo encek isi busuak lah tu. Kanciang lah. Samo isi salahnyo. Kau tadi tu, Mak. Boleh rancak dapek dang mah. Buka kulik tu, lelok, tasansam tangan ang. Busuak dapek di den mah. Itu nang buka, bes kau buka ana. Pandai. Baa lah, lah. Lah sudah makan salak tu. Lah. Makan nasi lah. Ko den lah litak lah paruik den dari tadi dang wah. Wah, kini ko tapaso makan nasi bungkuih dang. Ayam bakar tak ada? Hah? Ayam bakar. Ayam bakar yang mintak ko. Den jalan bali lauak mah. Den ndak katuju dengan ayam bakar tu doh. Makannyo lah pun nan ado ko lai. Ya. Makan nasi wak lai, dang. Tu kan litak bana sudah mah. Raso ka lamak raso nasi bungkuih sudah mah. Yo, makan jadi ko. Baku indak cang, den ndak ayam sambal tu indak cang. Ya. Tu kan di mana den balo ka balai liak. Makan apo nan ado ko jadi lai. Lemak lah, Bang. Itu kami dia. Adi, mak kopi, Li. Deh, manga lo lah si Simar tu, tu, ha. Tu kan kok inyo tu lah tandah-andah se kapalo, eh. Tah manga itu lah. Tak tahu dah. Singgah lah celu. Awak ka balanjo ko yo. Caliak lah lu. Eh, manga paja tu, tu. Dek bisiak baduo baranak. Oi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manga kau mah? Kama kau? Lai lah, shopping lah. Kau manga? Dan, jalan nampak kau dah makan nasi kau. Makan nasi bungkuih lah gaya kau, Mar. Tu anak kau ka padiah tu makan salak, kau makan nasi bungkuih, suah anak kau tu. Paruik den jalan litak manga lo kau. Eh, litak tu anak kana dulu. Baa ko, sajak kau ditingga laki ko, batambah senewen kau baranak. Kau dek ah kau. Ndak, den mancaliak ko aneh jo, di kaluarga den ndak ado model ko doh, ko kan agak ganjil nampak. Tu yo, den singgah jo siko caliak. Bari den suak anak den mereka mah. Jam sagiko ari, bao makan, bao anak ndak makan, masa iyo salak. Yang minum lah, yang buka tacakik ang. Amak ang ni makan surang nyo, ang salak ang degeh nyo kalek lo tu. Kok kau ka pai, kau ka pai lah, jan kau singgah lo mancaliak den lu. Ado tu kalau pai jalan luruihnyo, cuma kok nan ganjil-ganjil ko nampak iyo lah den caliak. Eh, anu ganjil nampak kau, kapalo lawak, oh, ganjil nampak kau. Karena ado den tu, den tak, ado den tu doh, ka, den tu, den jariang se mewah pado tu, kah, itu nak main tu dah. Nak main kecek kau je lah, di paruik den litak mereka. Dia bali nasi balakak mereka. Wah, nak kau tu, ah, caliak lah tu, ah, salak nan dimakan, eh. Alah, tangga gigi, gigi je salak apa tu, ah. Suak lah, yo, minta ka mak ang, yo. Kau dak katuju samba, tuka samba mak, eh. Siapa dia tu? Jarang dia makan nasi bungkuih dia kau. Yo, nampak bana nye. Dari tadi manakui tanah andah den sangko sia kira kau, kira mata. Baik, baiklah kau balik kena ya. Jadi, karen tu. Ndak kapalo lawak tu doh. Ndak, aku dah bantai ke, dah jariang ke, dah bali kah. Bali lah, kau jadi anu ka balai nama ha tu. Ah, jadi, dah bali, dapek dah tu nya. Ha. Muak lah bensin dak kau bali jariang lah tu. Dah sahari makan sambal lado. Jariang kau dibali ka balakek. Oh, kau bali lauak maha lah, kecek murah lauak balakek lah. Maha sangaik lauak balakek lah. Lah, mati lah bali jariang tu. Banyak lah urang nan Sirik cek lah den mamakan nasi bungkuih den eboh yo. Den bali pitih den nyo. Kan cek eboh den nyo mah. Tantu den makan lamak eh den ko. Ni, topong kita gapo ni, cek eh. Yo. Baa nak taranga ko mak mangecek. Mailah, paruik den lah kanyang ah. Palak oleh mancaliak duan ah. Pai ang jo mak ko? Indak. Tingga di rumah. Yo, kok ka pai, ka mailah ang lai, mangamin si Peja tu yo lai. Ang takuik di rumah, salah. Iyo, manga tingga rumah, namo den kapalak, kawanan den kapalak, eh. Ah, lah dang ko ha. Licin. Iyo, lelok lah. Batua dia nampak dang ko. Cari duit anak lu, antah banyak ka jatuah dang. Cek lah. Cek lagi lah. Lambek-lambek lah, Mak. Itu jatuah juang. Iyo, lelok lah. Kalau dipacikan tangan ang ko, pandai ang lompek tu. Nak. Ngomong dengan, ah, kalau pandai ang tu, gadang ang tu. Di pondok tu atak. Apo, ado pondoknyo? Ko capek ha. Ko banyak dang ko jatuah ya. Ah, tu jan. Untuang capek ko kamari dang. Oh, ndak tu gang bagadang. Ndak, ande-ande yang tu. Mak. Iyo, tunggu lu, dia sadang cari dang ko ha. Yang tunggu di pondok ya. Yo. Baik-baik, mana? Dari tu pisang tu. Deh, rancak ari ah. Nala lah sampai salapoh dah tu. Banyak buahnyo dah tu. Oi, Tek. Wah, ko iyo ko, bagadang lah yo. Bagarah durian ah. Bagadang baa ko? Ah, banyak ah dapek ah. Tu yo, durian pusako den mah. Oi, alah. Mintak ciek ah. Mintak, ado ni dari malam, nyanyian dari jam 12 malam ka jam 12 lo mah. Harumnyo lah, mintak ciek ah. Kama, jaleh den ka bagadang mah. Ah, pilik lo. Sakali satahun den dapek pambagian tu nyo. Si anu? Nak maambiak di siko lah? Iyo, nyo baganti-gantian. Oh. Ko giliran den lai ko. Dapek, ado lai? Banyak, tadi malam dak ado jatuah dah. Tu kini pagi banyak dapek eh. Oi, alah, ko mantap ko nak. Bana ka mantap pulo. Duian, dia, bara ciek ko, maha ciek ko, 20.000 bali urang kapalak ciek tu. Bagadang mah ya. Ka bajua. Tantu ka bajua lai. Tantu kumpuan tu. Ai, tek pitih, pitih ka pitih utak tek ah. Ti ado dia jalan bapalak laweh mah, rato laweh tu pitih pangana tu nyo. Payo si Mar eh. Tanyo yang bakaso eh. Banyak rato eh. Sanak-sanak eh ndak dibagi eh dah. Cangok sangaik. Duian lai, anak ado eh. Batang duian anam lah batang siko. Tapi iyo jauah ka rumah. Tanang lah, Bu. Bu, Ibu Ketua ka dapek duian. Berarti awak lah 20 lah tunggu yang bawang. Jak jam 2 tadi lah mah. Lah 2 jam ko maha alun eh, awak tibo ka pondok lah. Tanang, Bu, tanang, Bu. Ayo, Bu, 20 ampek, Bu, 20. Ah, kasih, Bu. Ah, assalamualaikum. Eh, kama dah? Ka pun caliak duian sana dah. Oh, iyalah. Durian yang di anu kan? Iyo, duian ko ha. Duian basamo. Itu lah abih samo si Mar mah. Caliak lah ka bawah. Abih baa ko? Anyo tadi ngumpul samo anak eh. Ngumpul baa sudah jam 12 tadi, nyo jam 12 tu alah sudah ni itu. Oh, berarti ado bateh-bateh ya? Baa indak, nyo kan duian basamo. Nyo sancak jam 12 tadi malam, sampai jam 12 pagi deh. Jam 12 pagi sampai jam 12 malam awak lai. Ah, tadi anyo ngumpul dah. Banyak dapek tadi. Eh, awak untuak ka bagadang dah rencana duian awak dah. Inyo lah ngumpul. Iyo. Lah 2 jam berarti tu nah, iyo jam 2 lewat ah. Ah, cigok lah tu, beko jua lai. Ayo, eh, sah deh. Iyo, sade, duian pusako inyo, yo, sade inyo. Aduh, suka sangkaan kami ni, Mar. Nai. Nai. Ah, ko ha. Ako ha, kecek, ako ha, kecek. Manga kau? Kecek udahan tadi ni, ngumpul duian sade. Iyo, jaleh, jaleh den, awak kan lah bagi-bagi mah. Tantu iyo kecek Ni. Ari jam 2 malam ni kini ko. Lah jaleh Uni tu sampai jam 12 nyo, sajak jam 12 malam sampai jam 12 siang. Kini ari jam 2. Yo kan pambagian awak rato nyo mah. Rato tu tantu dek Uni ya. Jam 12 beres tu rato, jam 12 siang sampai jam 12 malam aja lai. Ndak awak sado doh. Kecek kau banyak deh, nan dapek duian dek malam, ndak dapek duian malam. Mako den sambuang siang liak. Tu manga kau manggarang kami. Awak kan lah dapek pambagian mah. Ih, ari abih kau mungkin sudah dah. Baa lo kau. Tu nan kalamaan di pawik kau, eh, namo tu. Ini, tu nan kalamaan di pawik ni. Ari kampuang nan hak den, atau entah dia namanya. Maisa dia makan. Kau sudah bilang betul, tu betul. Ya, kan aku dah mang tu yang, mak, yang busuk api, api bulek ulek ko. Mari, Abah. Manga rami sinan tu, ha? Manga lah kiro-kiro, eh? Den agak ragu, eh, caliak. Kalau lah inyo nan barek kaka tu, dunia aku raso ka runtuah se. Tapi ya, iko lo nan den nanti-nanti ko mah. Ko bacakak beko, ko banga beko, nyo lah den caliak lah lu. Sato lo nyo. Ni lah isau dari sudah ni, Mas. Nan hak den agiah ka den, nan hak maraluik lah. Oi, oi, oi. Den salah den doh. Nan hak den, oi. Paham den? Manga namo ko? Mantuak ko, gaek ko. Manga? Sajak pagi sajak jam 12 malam, sampai lah jam 12 siang. Lah jam 2 kini. Inyo ne, untuak aia ne. Yo tu manga. Manga? Manga tu baliak tu lo, manga tu. Lah jaleh tu banyak duian mereka. Yo banyak duian tu, baa tu. Tu bagi, tapi lah bagi duo patang ko. Jaleh ni bagian den kini mah, manga lo manguyak-nguyak muncuang kami, mancicilabih, cilabih, cilayak. Baa aturan, aturannyo baa? Aturannyo tu, alah elok aturannyo pamak sado e. Sajak urang tuo ko masih mudo baru, masih rancak pangana baru. Hah? Malam, sajak jam 12 malam sampai jam 12 siang inyo. Hah? Sajak jam 12 siang sampai jam 12 malam, ado lai, ado, inyo dek den karajo. Tapi kok jatuah, kok baa, jan di kampuang-kampuang hak den mah. Tu jadi kini ko tadi nampak sebutnyo sadang mangampuang duian. Iyo, tarogok sadang mangampuang duian, eh. Apo lu tambah kecek dawan alah. 20 yo, 20 incek dah. Ah, patuiklah Tek Mar, baa ko tadi malin si bungkuih tadi bagadang-gadang, sorang lah nyo, anak e caliak e nyo. Salak, salak kalek tadi agiah anak e. Dio kok kecek sumbarang, sumbarang kecek kau lah makan nasi bungkuih den bali nasi bungkuih mereka. Oh, jaleh den bagian den kini mau nyo. Ih, ayo. Eh, undang-undang kan tadi jam 12, kini lah jam 2. Jadi nak baa, dio makan hak urang tu. Hak urang tu dak buliah diambiak doh. Kalau disangka manyabayang dari heteng-heteng sepatu den dah bajanji jo urang. Ah, Pak, iyo Pak duian, Pak. Ai, ado duian wak 20 incek pondok, Pak. Ah, jadi iko duian di ma? Di suok an ko sudah yang kemunculan tu, rupanya. Ah, duian tu kini ko. Iko. Ado nang kuih, ado lah, ado lah. Kalau nambah, oh, capek kalau punyo ka batang nak punyo urang tu lah, iyo nah. Ayo, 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 nak ada buak, anu, kok sudah dek gaek pokoknyo, ha. Iyo, jaleh ka punyo den. Cubo lah kau, buak lah ka den, buak lah ka den. Kok yo, kalau dek kau tu, buak lah ka den. Aden yo magak etek tu induak den main, kena induak den mangat. Sumpah gitu mah. Sekolah. Ka jalan, ka jalan, lai sekolah, lai sekolah, lai sekolah. Sekolah awak balaku-lakuan. Awak kan indak tantu, indak tantu do apo. Lah jaleh hak urang kampuang jaleh ka punyo den pokok eh. Waduh. Apa janjian juga. Ado lo kan ancam-ancam ni. Pandai pulang lah tek lai ko. Beko uda den ka main manyian. Tibo uda den manyian macam cara ni. Tibo adiak den manyian macam cara ni. Awak ni, awak ni, alu. Mungkin baju jual dia. Oh, aku duit lah dia lupa lah kau pulang ni dah. Pandai tapi duit pulang den. Lumayan lah, tidak caliak kau, Mak. Lumayan lah, sanang lah, Tek. Ah. Di tepok kau jatuah kau kini, Mak. Kau ya, Tek, kau tidak kita pasti lah. Dia nanti dia dan pokok, eh. Iya. Awas, aku lah kau pulang, ya. Haluik lah. Kan hari ini lah, sampai jam 2 hari ni, awas. Haluik lah kau pulang, ya. Mahu di dendang juang tu lah panik, lah panik mangampang dian yang kuik dian nak suruh lah, nak tanang den doh. Pun, sasamak ati di dendang tu lah panik mangampang dang mah. Baa, Cang? Oh, amak bacakak-bacakak taruih jo urang. Yo, baa den nak ka bacakak dang satinggang maliah mah den dinyo tu mah, duian awak dang tu mah, kacak nge, tu bagian awak dang tu mah, lewek, walaupun lewek nah 2 jam di malam kan ado awak dapek duian tu mah. Duian, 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 duian deh. Tu ande kau tu mah, andeang tu mah. Ande. Andeang parabuik tu. Mah den nai ko. Bang, iko kada pinjang ni di urang di bariang ko mah. Den sabuik ka ang kalau harato awak tu dang dipertahankan dang. Yang, tarang dang, kalau na, Pai danga. Nan apo wak tu, hak wak tu harus jaleh dek ang, eh. Nan ma nan anu wak, harato wak. Nan ma nan indak ka jadi harato wak. Pai danga. Oh, iyo. Ndak muah dek ang beko, ndak ado den bisuak lai, ndak tantu dek ang beko nan ma nan anu hak-hak ang, nan punyo ang. Ang ka jadi mamak urang ai lah gadang nanti. Itu ngarang tu. Terang ah. Dia sampai mau batangka bacubuah minyak, kacuan ayo. Den tahu den salah dek ang. Aku den demi ang punyo, buliah ndak tabayia uang sekolah ang den. Di uang mangaji ang. Lai tarang ang turun kecil ni, lai tarang ang. Tarang ah, baa lah mak ko. Baa kecek ang. Awak ko harus tantu teliti awak deh tantang nama pusako awak ko dang. Lah, iyo ang. Ka baruah awak lai nah, badan ni lah latiah dang, ado ni dicaraco ni dek ande ang tu. Lah duit ndak dapek, den kanai caracoan. Adeh, Mak, tapi jan bacakak liak, Iyuang malu. Iyo, den tahu nyo malu ang dek urang. Tu baa lai dang, awak ko tu harato awak mah. Iyo, capek lah. Elok.